Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадимӕ кусджытӕ веноктӕ сӕвӕрдтой, районӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ чи фӕцыд ӕмӕ знаджы нӕмыгӕй чи фӕмард, уыдон номыл цыртытыл. Фыццаджыдӕр венок ӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иваны цыртыл. Уый фӕмард 1940 ӕртыккӕгӕм азы. Хӕсты быдыры Цхуырбаты Иван равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Знаг Днепры сӕрты ахизынмӕ куы хъавыд, уӕд ын уый ӕрӕхгӕдта йӕ фӕндаг. Хӕст куы байдыдта, ӕдас призыват кодтой. Мӕ бахауди Запорожьемӕ 303 стрелковый дивизия. Мӕм фӕтох кодта 20 солдатимӕ. Иу дӕр дзы фӕстӕ нӕ фӕлӕуди, кӕронмӕ ахызтысты иуылдӕр. Мӕ немцыл ӕрбазылдысты фӕстӕтыл, мӕ цӕст уничтожат кодтой. Мах нысан кӕнӕм абон сӕ бон, цӕмӕй сын сӕ хъуыддӕгтӕ баферох кӕной нӕ фӕсивӕд дӕр ӕмӕ нӕ адӕм дӕр. Уыдон райстой, куыд ӕй зонӕм, афтӕ ирон адӕм райстой стыр хайад ацы хӕстон хъуыддӕгты ӕмӕ дзы нывӕрдтой бирӕ туг, бирӕ туг цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ бинонты, сӕ бӕстӕты. Ӕмӕ мах алы хатт дӕр, алы аз дӕр ацы бон ӕссарӕм ӕмӕ йӕ нысан кӕнӕм, цӕмӕй дарддӕр дӕттӕм нӕ кӕстӕртӕм хъӕусы хорзӕхджын хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй сын сӕ дзурӕм, цӕмӕй зоной, сӕ фыдӕлтӕ ахӕм геройон уавӕрты кӕй фӕхъуыдысты, уый. Ӕмӕ кӕд уӕлахизы бон у, уӕддӕр мах абон хъуамӕ ӕрымысӕм, не хсӕн чи нал и, уыцы адӕмы ӕмӕ сын сӕ ном ссарӕм. Цхуырбаты Иван цард Знауыры районы Алибары хъӕуы. Йӕ райгуырӕн хъӕуы дӕр ын арӕзт ӕрцыд номарӕн фӕйнӕг. Ам дӕр номарӕн фӕйнӕджы раз ӕвӕрд ӕрцыд венок. Зӕххыл цы стырдӕр тох ӕрцыд, иу мирон туг дӕр ныккалд. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ сӕхи равдыстой ӕцӕг патриоттӕй ӕмӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн зӕхх знаджы къухӕй. Уӕлахиз нӕ къухты бафтыд стыр зындзинӕдтимӕ. Хӕсты быдырмӕ чи фӕцыд, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай нал раздӕхтысты фӕстӕмӕ. Ныры фӕлтӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй ма рох кӕнӕм, фронтмӕ чи фӕцыд ӕмӕ фӕстӕмӕ райгуырӕн ӕзӕгмӕ чи нал раздӕхт, уыцы зынгхуыст хъӕбулты рухс нӕмттӕ. Знауыры районы хъӕуты иумиагӕй сисгӕ ис цырты, кӕцытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй чи нал рыздӕхт, уыдон номыл. Республикӕйы дӕр карантин баконд кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ районы администрацийы къухдариуӕгад хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрой цыртытыл. Венок ма ӕвӕрд ӕрцыд Знауыры поселочы центры Иосиф Сталинӕн цы цырт ис, уый раздӕр. Хӕсты период дих кӕны фондз сӕйраг хӕстыл. Ай Московская битва. Кӕсыран Гитлеры фӕндыди, зӕгъгӕ, Москвайы куы бацахсон, горӕт Москвайы, уӕд иу дӕр мӕ къухы нӕ уыдзӕни. Дыккаг та у Сталинградская битва. Ам дӕр Гитлерӕн йӕ пъланы афтӕ, зӕгъгӕ, Сталинградская битва стыр нысаниуӕг уыди, уымӕн ӕмӕ горӕт уыди стыр промышленный горӕт. Ома промышленность дӕр мӕ къухы бахауджыни. Дыккаг та значение уый тыххӕй дӕтта ӕмӕ горӕт хаста Сталины мӕ та уым дӕр фембӕлди. Ӕртыккаг та у Курская битва. Цыппӕрӕм хӕст та у сӕйрагдӕр хӕст, уый та Белорусская операция. Белорусская операция стыр нысаниуӕг уыдис. Там дӕр афтӕ 4 миллион хӕцыдысты дыууӕрдыгӕй фарстӕ. Цӕудзысты азтӕ, фӕлтӕртӕ ивдзысты фӕлтӕрты, дуг размӕ цӕудзӕн, фӕлӕ махӕй рох никуы уыдзӕн, сӕрибар арвы бын хӕдбар бӕстӕйы кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон рухс нӕмттӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.